Inggih pamiarsa sareng sami, penabuh sekaa Janger Galuci pinaka Duta Kabupaten Gianyar ngaturang pangastuti. Janger Tradisi Remaja, sekaa Janger Galuci, Desa Adat Tegal Suci, Desa Sebatu, Kecamatan Tegalalang, pinaka Duta Kabupaten Gianyar, sané mamurda Lantang Tuuh. Masyarakat Tegal Suci merupakan penganut agama Hindu yang teguh, menjaga setiap ritus dengan keyakinan dan ketulusan jiwa. Cinta kasih kepada sesama diwujudkan melalui keharmonisan dengan alam dalam kehidupan sehari-hari. Mereka meyakini Hyang Widhi senantiasa melimpahkan anugerah terbaik melalui kesuburan alam dan aliran air sebagai wujud kasih Betari Danu dalam Subak Pemuus yang menghadirkan kedamaian nyata bagi masyarakat Tegal Suci. Nilai Tri Hita Karana membias dalam setiap denyut kehidupan masyarakatnya. Kesederhanaan dan keluguan masyarakat Beteng Gunung atau Gumi Tegeh Kaja terpancar dalam ketulusan, rasa saling mengasihi, serta kuatnya tradisi pemujaan kepada Hyang Widhi yang tetap lestari. Spiritualitas inilah yang menginspirasi garapan tari Janger klasik bertajuk Berkah Tanpa Tepi, tergambar melalui lirik gending dan alunan melodi yang menghadirkan nuansa alam Tegal Suci. Ajegnya pemujaan, rukunnya kehidupan, serta terjaganya alam menjadi dasar hidup yang mendalam guna lahirnya manusia suputra dari generasi ke generasi. Selanggeng matahari menyinari, keharmonisan jiwa tetap terjaga di tanah Tegal Suci. Sebagai penasehat Dinas Kebudayaan Kabupaten Gianyar, penanggung jawab Bendesa Desa Adat Tegal Suci, prajuru adat lan dinas Desa Tegal Suci, pembina sekaa, kelian Dinas Banjar Tegal Suci, pembina Janger, Ida Ayu Agung Yuliaswati Manuaba, lan Gedé Putra Arya Bagus Gunawan. Pembina tabuh, I Kadek Juarsa. Sebagai penyaji, sekaa Janger Galuci, Galang Maurip, Cita ing Manah Suci, Desa Adat Tegal Suci, Desa Sebatu, Kecamatan Tegalalang, Duta Kabupaten Gianyar. Inggih ida dané sareng sami, durus piarsayang, sekaa Janger Galuci pinaka Duta Kabupaten Gianyar. Inggih, titiang nunas ring krama subak sinareng sami, daging nawegang titiang matur niki ring krama, mangdane prasida tedun malih bos-bos galah jam 7 jagi nglaksanayang minakadi pepaduman. Inggih, amunika atur titiang, titiang puputang antuk parama santi tur matur suksma. Om Santi, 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 Om. Suksma. Ya, sing ada yang penting kalau kaduang, udah ada baru begini. Aduh, ya usah. Nggih, Komang, nggih, kabeh. Kok banyak apa gendut gitu ya? Ini mah rajin-rajin, Man. Depan aja. Iya, tadi ini, kalian depan. Anjing, tidak jodoh. Itu, itu, itu. Iya. Kakap, tidak pelilan, tidak. Nah, udah nih. Iya. Kok banyak apa sangkut? Anak makan ukul. Tegak, boy, tambah sangkut. Benjang sampun rame, krama sami puniki. Sampun, sampun. Durung mukul krama sampun riki, tak? Krama sampun rame, dados meja, dan kita ngambil. Oh, ya, saja. Kawasan. Ah, senang, nah, sareng, sareng. Ayo, ayo. Mak, meja, meja, meja. Nggih, nggih. Ah. Nggih, nggih. Ngidang, ngidang, ya. Ngidang, ngidang. Ngidang. Oh, nggih, nggih. Nah, nah, kau mau nih, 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 nih. Ngidang, ya. Ngidang, ya, Mak, meja, ngidang, lagi turun, ya, Mak. Oh, enak dong. Cak, ya. Di Senanggur, ya, nah. Meja. Kan iki, itu kalau enggak, oke. Lu kok kasih ke betul masa nak kayak gini, meja, kalau enggak. Oke, oke, oke. Cuma, iya. Serep pangan, serep pantu. Mana, cak, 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 cak. Dia orang pantu, macam, macam, macam. Sing ada segar, kamu cangke segar dia. Ini bukan masalah jauh. Ada gitu. Astro, maning. Lu tajur, tajur polos. Aduh, berarti. Jum, jam tuh. Ya, bila. Anak pengraos aja. Dia nak sama saya udah bisa ngomong tentang pengraos. Sama istri. Istri, istri, sama niki sami. Ambil, ambil, bos, ambil, yang bang. Tulis mati, mungkin. Lu sih. Ye. Oh, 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 ya, canang, makan istri. Enggak, awak. Enggak, enggak, enggak. Jangan. Sedekah sih tuh. Sedekah. Kadang kan nggak bisa, bisa sih, enggak. Itu udah tak kayak si Jepi tapi bedek. Oh. Liu krama banjar. Nah, sehingga. Baik, loh. Baik, baik. Oh, nah, nah. Ya. Nah, nah, itu, itu jangan Indonesia. Oh, nah. Jangan yang wadah aja, jangan. Nah, besok-besok, nah, kamu mirip iki. Ya, masih ada, masih ada. Hah? Masih aja. Terus, aku jadi kalau kau itu kasih. Jero kasih. Jero kasih. Kasih, jero. Hah? Udah banding. Sang, oh. Nah, terus dia buka. Iya, sing bocor, ini Pak Kasih, ini bagus. Bang Yan, niki mau ingat nih, ya, cepat mempak. Oke, oke. Cepat, cepat nih, ya. Cepat, peduli. Pokoknya aman. Sing kamu aja nih ngempat kan. Jadi anak misi beton, dangin anak misi beton. Ewah banyak kelapur sing ada. Berita drama mau beton di sini, oh. Satu bersama kita. Berikan gulungnya. Iya, terus, terus. Terus, terus. Sing misi sesari, jangan ada. Acara mau ngaraos, misi. Kan canang mamunyi, kira-kira. Nah, to ini lagi, Bang, canangé ngeraos. Kan lengeh. Kan canang ngeraos. Canang ngeraos, canang apa, canang ngeraos. Canang ngeraos. Nggih, terus, terus, terus. Dados niki. Pun. Pun. Nggih, Ratu Ida Dané kraman titiang sareng sami, sané banget sih tresnan titiang. Sedurungé mangkin pacang gelar niki peparungan, mangda dikenali cacat. Nggih. Napi? Nggih. Main, main. Nah, temen nyacak, cak, kan main, ci main. Nggih. Tuh, cacak main, nih, cak, cacak, nih. Ini mesti ngerti mulai sepuh keraman ini. Iya, kan? Nyacak tuh absen artinya. Oh, ada nyacak. Saya nyacak. Anu, kok tidak sih, itu mau keraman ini nyacak, itu sih nawang. Bro, jero kasih ipun nah, kan masuk. Jadi masuk nih, kok dari pintu makan. Sing engkén. Wajar ada ané kéto yén pelih yang mau urip. Betul banget. Cak, cak, cak. Jangan, cak, oke. Di menu makan kayak di sana. Oh, mantap. Ah, iya. Oke. Oh, iya. Ini kita terima kasih, ini sama sami kita cak, ini kan. Terus, terus. Kita permado, kita. Oke, sembro, sembro. Yang pertama, puniki, mangane, ya. Kaping kalih nang Eri. Oh, tiang kalih. Kaping tiga, Nyoman Ketut Nyamrut. Silakan tuh, Boy. Sekan tuh, nek tuh. Sekan. Nyoman aja Ketut aja masih. Ah, ini lén Nyoman, ini lén mencoret, nih, anu, ini Ketut Nyamrut. Sudah. Pang bener. Ketut Nyamrut. Udah kok, udah nih, udah. Itu masih. Udah, lapor, lapor, udah, balik, niki. Madé Glebek. Ya. Oh, oh. Glebek ada jilat. Ya, jeruk potong, cik, glebek, glebek. TV di lapangan kan cik, itu ada cik. Ini ada cik. Glebek. Nah, saya kan. Oke, lapor aja, pertanyaan suwe, ini. Nyoman Kejor. Adi, oh, terus kacau, oh, cik. Madé Srempeng. Oh, oh, ampun, ten kari tuh, Gusti Déwa, ya. Misalkan yang itu, baru ibi mabe. Iya, Jo. Sap, boleh ada aneh. Madé Kedablus. Bangkit. Bangkit, ya. Wan, bangkit. Jadi bangkit, tinggalnya hilang teko. Gue cina yang itu. Madé Cuplis. Itu kan semua. Oke, mesti. Oke, krama sané istri. Nyoman Oni. Lah, ada macam tenang ya, wan. Ada kenyang-kenyang, ratu berdalam. Kalau sing roti paling lah. Terus aja, terus Bang, nak di Bang sing belih, Bang Hidung. Bang, sing teko, kan sing teko, ya. Ini, amrong, bro, ya. Ya, ada. Putu Nopi, Putu Nopi. Putu Nopi, apa yang masih enak? Oh, oh, oh. Ratu. Oh, itu ada Putu Nopi. Putu Nopi. Oh. Ampun, sampun sami puniki. Pemberian yang iki. Terus, ya ampun, dosa, kadang tiang niki ampun bunga. Nah, itu kan pun. Wah. Oh, nggih, nggih. Nggih, terus, Pak, terus, Pak. Nggih, Ratu Ida Dané krama titiang sareng sami. Menawi nika pamargi panyacan nika sampun nika pamargi. Sané mangkin ring paruman sané becik puniki, menawi ta Ratu Ida Dané semeton titiang krama sareng sami sampun uning. Rikalaning nyanggra karyané ring pura dalem punika. Mangdané sida taler di sasampuné mamargi niki karya, malih tigang rahina pacang nglarang karya panyacané punika. Tapi sida tan sida niki ngamargiang. Pas dika titiang, pas dika titiang ngusir sareng sami, bukan kan iraga bakti ring mriki, tapi ada yang tentang bakti. Pas dika tiang ngiring kan ada. Oh, mawinan tiang natas. Mangda nénten wénten keberatan niki pacang nglarang yadnya bilih-bilih kal ngaturang parama suksma ring linggih Ida Sang Hyang. Nggih, Nak. Nggih, nggih. Si Ubé kala angwana mula, ah. Nggih, Nak. Nglarang sareng ngaji. Biasa mati sebelah depan. Ngaji, ya? Ngaji, ya. Ini, oh, melinggih di Desa Sebatu. Dina-dina ini larang pengajian gitu tuh. Ya. Kan dina tuh. Ini kalau mataki-taki, malu kéngkén. Itu tadi cek jelék gitu sebangnya. Jelék kan sebangnya enam-enam nih, belum. Ya, niki isin sedurung nglantur niki titiang isin ke toilet nggih. Lama apa nggih? Oke, oke, lanjut, lanjut, lanjut. Nah, lu kunci toiletnya jangan apa? Kan kunci toilet nggih. Ku sakit san ini ketemu ini, Cak. Ada tuh, batu, batu, ada batu. Nah, tegak, tegak. Nah, saya ingat. Yang ini, ini kan hari ini. Kan gitu, ini kalau not teh, mapan kan nyacin, min lemari, ini enak. Ampura, jero Mekal, jero Desa, ya. Jero Kasih. Jero Kasih, ampura, di tiang, ya, Kasih. Kan dados, kan anu jalan nika, yadnya ngaji nika. Menawi sing jalan ya, ya, tapi titiang nak heboh, ampun. Tiang nak ko di tiang san pengajian iki. Ngurus kanak ngidang. Ya, tiang mah kurang sing lah. Kurang mau tiang kok sekali kuat lacur, kali ini tiang kan kurang. Oh, dadu nih ada nih. Nah, nah, udah, udah. Ini dadu. Masih ini benar. Lah, kaki. Duh, ampura nih, Kintut. Ampura nih, malu, Dut. Ada orang ngatur bakti sih, ya, wah. Nih, kita dijang. Eh? Cang sing meleh, ci sing lakuran, cang nama ci sing lakuran, nah. Kéwala ngapa ci ngelah di bumi, eh? Ngelah ci tanah, ngelah ci carik, uyan pecah itu betara, patang-patang kelima, kan ci sing bisa tuh. Apa minat kéwala ci, kita ngatur bahasa gemang itu? Omang, omang, Ketut masih ada yang penting. Cendem medengkek-dengkek kan ini di baru. Cang kurang aku alas, ini kan kita. Kurang lagi, sini. Ada yang ada. Ini baca kurang cahaya kalau kita sih mau yadnya, yadnya, yadnya. Menang, menang, semua aja. Ngitung nyilih kurang di pemanoman. Ya, begitu datang punya kurang apa kurang? Oke, tiang di pemanoman, pengajian, dia dari rumah. Tadi tiang, ampun, jalan haji, berikut tiang pakai, wah, ada di kelamon ini. Iya, kita kéweh, alasné. Buat saya mau kurang jani kali ini kan kurangnya kéweh. Kinang taén nyangkut tengkuranang, kang kadén pedidi ling pidan. Di kuranang sing lah ling pidan apa ya, Ju? Ya mula hidup pedidian, macam hidup pedidian, mah damping nak tua, damping pianak, apa pitu. Begitu nak tua pin cang tua beruyan sing idang tu ngampil kai cang, cang didian, ngampil cang nak tua cang didian. Oh, mesti beli cang. Dono angkat dan sino ada aja sing oto, ya, Bu. Uyung aja oto, ada cuma klik-klik matang di sana. Kok ada aja sing oto? Wewe, mana cang ngajak oto keluarga sing tadi. Itu sing bilang kopi lo. Ada kanan cuma itu jangan. Ayo, Nek. Tidak yo ngorto, tidak yo. Kan nyén aja kami. Apa-apa lah kalau di jalan, apa? Atur, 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 Mas. Kéné. Pokoknya madeng-adeng kalau mau itu. Apa adeng-adeng? Kalau mau ini no, jadi titiang ampun no, yang ini masih di kemagian lo, titiang pun repot, gimana? Nah, benar tuh, jangan jual begitu. Nah, oh, ini, ini. Saya mendukung Pak Ketut Nyamrut. Kemudian ada yang Ketut kengkeng ya. Lu tuh atur rumah taruh, masih aku tetap sedot. Ini malah benar. Pak Ketut Nyamrut contoh ditiru. Jangan berpikir banyak-banyak. Mudah buat boy. Betul. Ayo, kalau cang dukung. Tut. Kalau cang dukung, yo. Tut. Oh, yang punya, yo, ben sing ada. Weh, weh, siap, weh, weh, weh. Engong, engong. Tadi rasa sing ajiang tiang ada dini. Kéto pun tiang awan. Mau kipaken tut sing. Tak to keramo, tut mau keramo, tadi rasa sing ada dini. Saat tadi rasa tut. Swadarman tut maagama, ngaturang parama suksma ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Mawinan tut maan lantas pasuéca paling makutama dini di jagat, sané karaosan Sang Hyang Atma. Pang sing nyén ulian pepineh tut ané jelék buka kéné, ngusak kasucian Sang Hyang Atma. Manah éwa manusayam karanam wada moksaya. Nah, ngerti tuh. Nah, kalau baca kalendar apa-apa. Lontar nih, lontar. Lontar, kalendar. Mawinan pikirané kalau raga ngadokan ngupapiara Sang Hyang Atma. Yén pikirané usak, bareng suba Sang Hyang Atma usak. Hah. Aduh, aduh, mana yang disebut kok orang. Oh, kéngkén misi berdoa, bocor berdoa, tidur sehari 7 jam. 7 jam. 7 jam tidur sehari. Begitu megaé 8 jam. Dong berdoa aja itu bertaruh 1 menit ya. Oh, gampang itu. Ada berdoa, berdoa. Ada itu. Buang-buang waktu. Né bentut sing bisa bentut merangan kemelo bentut ada di bawah. Né ba kraosan tut ulian tut belog ulian tut sing nawang tut tut kraosan beli. Tuh. Nah, sehingga zaman bano ikanang sarira. Lepas ngatan pamiotin musuh. Pikirané satmaka senjata, satmaka panah, tut, eh. Kal merangan ané madan kemelo, tut, eh. Yén sinah sida pikiran, tut, eh. Kal merangan ané madan kemelo, eh. Itu sida bantut mupapiara Sang Hyang Atma ané madan. Né ulian sing bisa, eh, lantas. Riaman tanano sawitra mangluwihin dening Sang Hyang Aji Kawulukan. Oh, ya sing ada mitra sing ilang raga idup dadi manungsa. Apa ada maksud sing itu? Sing ada nyama braya, sing ada timpal, sing ada lantas makejangané dini. Ané ngidang kal nulung entut lengin ané madan kapisan. Mawinan toto entut di guminé né patut bukit kapisané dija malih kapisané. Dija malih kapisan. Dija malih kapisan. Makané tut melah naik motor tut. Sing dadi kéto. Benar-benar lagu. Makané tut nyaci bareng, nyaci ngudiang sembarang nyaci. Itu masyarakat ya orang. Cing gimana? Lu cing enak. Sebenarnya nyén dukung dia. Saya itu di rumah. Oh, dija tut ngalih kapisan dini. Ya, patut iki, yo. Widya Sastra dipanikang Tribuana Sumena Prabaswara. Di sastra lantas ngalih kapisan, mawinan sastra satmaka pangalang jagat. Makejang jagat ini kadasaran ban sastra. Sinah yén suba tenggelah kapisan, metu ling sastrané, bilih-bilih sastra agama. Bri sakwékin sarwa buta, manusa juga ya iking wenang, gawe akana suba asuba karma. Idang wedhus kal memilih sesana melah kelawan sesana jelek. Melah ke ban melaksana suci Sang Hyang Atma. Jelek ban melaksana jelek ban jalan Sang Hyang Atma. Lo raga di hidup itu, di mati jadi kena. Duk ngorang itu kéweh tuh hidup sing lah ané madan kurenan. Kewala labo tuh kuda apa mimi. Yén bener patut mupapiara, Sing ja kan keberatan di belakang gelang. Né cara raos mara, ada nyamaé. Sing ngelah mémé bapa, kéwala las cahya ya kal nyalané, swadarman ya makaprana. Rahayu jani tepuk kok. Kéné bicara tut ya kepeteng kan. Ulian sing sida bantu maksa né ketodan ya. Loh, yén niki kal tutur. Jak adi kasa, jak ajak onyang kal tutur kal katos ini sing ngidang. Jak perlu sing tutur. Perlu sing tutur, né perlu cang kurenan. Yén ada tutur ngalih kurenan, né kita ke di mana? Yén cing ngalih kurenan, ujang sing ngalih cing apa? Hah? Yén cing ngalih kurenan, ujang sing ngalih apa? Yén cing perlu cing ngalih iban cing beli. Yén cang kal barang ngalih dong, cang ngalih kurenan cing barang dong. Pokoknya tuh, yadnya tuh jalan, cang. Onyang, il, kalau yén kéné. Yén kéné mesti ngidang, kadi rasa sing ngadiang anak, yang ada lah pasti. Jadi kéné. Mawinan uli panca sriti darmaning Prabuné, ada né ketek anu kalima sakti tanpa wanci. Itu maka gegemelan raga dadi madan pemimpin. Sing dadi men titiang kalingaken muni betul ya. Kuala sing ningeh munyin krama ning ajak makejang, patut titiang dadi pemimpin lantas ini. Sing suud-suud kal matetimang kelawan masyarakat. Pang sing ulah aluh ben tiang apa tegak ya. Tapi krama sareng sami. Margiang napi ten penyajian puniki? Ya. Ya, paling gedé, wani mai, wani. Oke, oke, mai. Aku asik, Mak. Oh, iya, iya, iya. Aku ibané asik nih. Pegang, pegang, ya. Gitu. Kencang isi, ya. Pegang, pegang, ya, weh. Jangan bangun, Jo. Kencang isi, ya. Naik. Nah, kencang masa udah bagus. Pegang, ya, pegang, ya. Pegang, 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 Jo. Kencang isi, ya, dulu, uang isi. Pegang, ya, pegang, pegang, pegang. Ayo, sih, gitu maksudnya. Sirahnya tegak. Itu. Jangan dadi kamu. Nyoman masih sing dadi raga uyut-uyut, apa buin di parung menggede, nenen sing dadi raga uyut-uyut, harus menghargai lomba kasih. Makane artiang malu keliu bang sastra, artiang neke teman. Oh, tapi mau mati. Suci. Mangka kali titiang akéh ngraos niki. Mangka sampun cutet pacang varian, jadi cutet punang kéngkén tuh. Dut kebarang apa sing? Oh, sing, sing. Iya. Ya, ampun, ampun. Nah, yén dut ke sing bareng, jalan apa tuh itu tengah. Raga mau yadnya nak sing dadi, raga kal maksa-maksa. Diangkan mangkin krama sami dut varian. Nggih, semengan cutet tiang nggih. Wantah nanya kali titiang matur, yadnyané pacang margiang. Oke, tiang atur Prabu Satya. Om Santi, Santi, Om Santi, Santi. Klik, klik, klik. Harus benar dia. Kamu asik. Lu kenal Veronica? Kéweh dadi krama mula. Yén iraga cuma banjar, pang ngrunguang gaé, pang maan pipis anggon upakira awaké pang maan. Ngrunguang kulawarga pang maan. Mabanjar adat pang maan. Jeg kéweh. Kurenan sing ngelah. Ini kali-kali kurenan sing. Sayang, sayangku. Ini juang ketelem sing ngajang-ngajang. Sing belum kasar rasang. Aduh. Iya. Nguruk jangere, Mas. Mani potong ngono tiang. Sayang. Makasih ya. Tolong bukain. Love you ya. Jangan love you. Aku cinta kamu. Apa rasanya ini? Kami makan, nak. Mana, Ben? Di kéné-kéné itu kadang yang banyak. Déwata di suarga, saya sekali bawa, dia déwata itu lemo manusia, keluarga yang kenyang buyung, yang udah bani bawa. Ngapa nasi? Hanya wak langsung ngayah, kan sing ngayah. Ngayah, Pak, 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 siapa? Hah? Itu ngayah sih. Iya. Sing ngayah apa ini? Cara aja sing ngono. Ya, berat ada yang tak mau wacana sih, Mano. Bocah goblok. Lengah-lengah nih ajak moto sing nyak. Mentok tiang ajak motomu. Eh? Sini saja ajak moto. Oh, kan ajak moto. Eh? Wah, ada yang caci benar mau wacana. Nah. Ajak, ajak. Kami, jero angin, jero kaum, ayah, ayah. Nah. Aman ati kéné sih. Adi. Iya. Kemari palo jinawi kan asal apa gitu. Itu nak lantas kéné bareng-bareng. Nah, iya sih gitu. Oh, iya, Pak. Iya, kakak mau jahitan nih, cekek-cekek. Eh, walau kéné, Cak. Ini patut iraga ringwan kéné sih gitu. Oh. Saking kéné, Cak, kita ini sing nawang sih dadi gubernur, kita dadi bupati, kita sing nawang. Cak, oh. Dadi bupati, oh. Dadi bodoh. Oh. Benar, masyarakat. Ini udah dadi gubernur. Yén nawang aja dong, lemah. Nah, ini, mriki. Ya. Mati duéné. Belah, belah. Halo, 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 halo. Boleh kita berjaga, ya, sana, deh. Belakang, belakang, belakang. Ya, ya. Bakti, bakti. Nah. Oh, kakak. Nah, bagus. Mang, ikat. Mang, Dul. Apa usukné? Wih, hebat. Yén Alfa hebat, hebat. Wah, ini mana yang kuat nih? Nih insan nih. Ini panjang-panjang nih. Nih kakak nih. Wah, Aneh, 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 aneh. Oh, pokoknya mau nyangkep sami bakti ya. Coba kan, jumuk ini rasanya sih. Benar. Ini beli nih. Ayo, deh. Ini menciri nak kebeli di luar negeri nih. Maksudnya? Ini kaya. Nak melilit sate. Hah? Muter. Ah, sing ada melilit sate mau pakai ini. Ini. Ah, muter. Kayak bunga. Mantap sih. Nah, nah, baru kita di Jakarta, ada banyak ini ya. Nah, yang pentingnya ané madan belajar, ya. Tuh, raga sané kontan, tuh, raga sané kontan. Yang penting itu yang belajar. Berikan apresiasi untuk anak muda yang belajar. Mau ini, mau ini. Apa namanya, tadi kalau kasar, ada pemimpin, ada gini, patut lingkungan, jadi. Oh, ini gini, lingkungan. Oh. Maksudnya iraga aja sih makan di mana jadi pemimpin ini gini kan tidak bocor. Adi sih orang sing lingkungan, adi. Iya, pemimpin dari mana gini, jero raji jadi. Ini pemimpin di Bali, onyang lingkungan begini, oh, tinggal aja. Udah pesantren nani. Wih, ya Allah, aku bukan nih. Ini orang sing. Nah, jangan bersih orang. Kan kau ke depan saja mula. Pura mesake pengairan luwung kan kalau budaya manusia ini masyarakatnya sing benih, no? Sing benih ini kengken di cara cie. Ih, keinginan masyarakatnya kok dijaga kewarasannya. Maksud cie? Iya, sing tuh jaga kewarasannya, kengken tuh pura mesake pura luwung. Kawin, nah. Yén cang ini kita, jadi kita yang pemimpin itu di samping bisa mau ngaénang palinggih yang benar dulu, masyarakat itu perlu masih. Aku di sini nih, sakit nggak dia? Yé. Benar itu dah. Munyin ci bener sing ada beli kewala kengken. Ulih kesadaran raga sendiri untuk membangun Bali yang jayanti. Nah. Oh, ci sing anggap beli punya munyi kewala masyarakatnya sing begitu. Nah, di samping pemimpin nasional, Oh. masyarakat, Bang, ya, masuk. Fasilitas beliau, Bang, apa pemerintah itu, walau kayak ngidang sih masyarakatnya kalau memanfaatkan apa, dapat fasilitas yang ada. Nah, Bang, ada coba. Yang ini sih gitu. Nah, ada kayak ada coba bikin. Apa bikin? Duh, duh. Duh, duh, duh. Udah panjang-panjang. Oh, beda. Oh, beda, beda. Banyak. Sekarang itu ya. Apa? Ya, mesti ada itu, ada cakar, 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 cakar. Ya. Bang Sing. Oh, ketek, apa namanya? Bakti, bakti ya tadi. Aku, aku, bakti, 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 bakti. Oh, sekarang nyate mau benar nih. Saya lebih anyuh nyate nih. Wih. Ampun, ampun, becik. Makanya bejegég nih. Kéné luung idup di Bali, udah, udah, udah. Bener saya tuh sampai ngaturang ayah aja. Saya tuh namanya. Meong, meong, Bud. Yang paling betah jadi pangsi anu. Itu mangku jadi kakilan, pas itu mati jadi anu. Oke. Oke. Loh, aduh, bakti ya. Nah, tur bakti, Mama, tur bakti ya. Alih kongos. Kalau jadi mesin kan kena ke jadi di pala nih, kan. Lalu, lalu. Lo aja pengatur suwakti, ring linggih. Apa namanya? Oh, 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 oh. Sekan, sekan, sekan tegak, sekan tegak, ya. Melang, melang, ulung, melang, ulung, bantenné melang. Adéng, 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 adéng. Yén suba nyak pada mabesik kan, yén pemimpin kén sing nepuk temen, krama nyak mabesik. Mulané ya badian, ya pemimpin. Ya, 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 ya. Alon-alon, itu kan melingsir, kan melingsir, alon-alon. Nah, nah, nah. Memargi, memargi, kanggo memargi lurus. Kanggoang adéng-adéng, iwang ten mangku lingsir. Kita berat, kita berat. Nah, nah, nah. Nah, itu semua biasa seperti ini. Ini. Buang aduk sebab. Nggih, terus mangkin sareng bakti ring inggih putra Sang Hyang Widi. Mugi-mugi ngemolih kerahayuan. Nggih, terus. Ini sareng-sareng terus. Awinan nak tua-tua pidan ngraos. Rikala iba buron, iya, iya, iya. Ngaku kelawan. Manusa anaké buka I Déwa. Mawinan I Déwa ngelah raos ring manungsa. Jadi, ya, menang masih mayah piumpang di sini. Buat sida titiang mayah piumpang, sareng titiang aja titiang bareng mayah piumpang. Dilakukan titiang atur di dalam. Itu subaktin titiang kelawan. Atma kadi rasa atur kena. Yén suba, kelain jagat. Olahraga niku. Kéné, yén milih kan, terus aku Mesir, terus sing Apa dan Cina sareng aku. Apa di Mesir lagi tenang, tenang. Tenang aja. Yén kaya nyumpung ini, yén sing tepat. Soalnya sekacang itu wong ngebajang itu ning kejang. Ini keluarga kelair di kala ini. Kalau betul, benar. Di apa yang jadi lahir sing benar? Walau sang kami sang yang atma. Kalau bareng dong kelar ya, dia udah jadi. Oh, ya, baik. Ijo aku nak tutup, nak keburu. Oke, kan. Iya. Aku kan manusia juga. Ah, ah. Iya, yang penting sih betul. Bisa bungut tedun, bisa bungut tedun. Kéto kan tuh. Buduh sih tuh. Udah nak buduh, takon buduh sing aku. Buduh, mati buduh. Adi ngaé kéweh, Man? Aluh. Oh, palsu tuh, Man. Anda tidak sopan, Anda. Oh, nunas tirta dong. Ampura tuh jero mangku. Yang matur tuh, itu yang matur. Iki titiang matur lamun. Iki titiang madué tamu, saking sapiné ngelekas, kan dadi celuluk, dadi Tarsan. Nah, celuluk kéngkén kok. Nah, celuluk kéngkén kok. Nyaman sih, nak celuluk kéngkén. Iya, kalau kok, maya kok, maya kok. Jadi, cuma asal kita main, main, main. Tahu tuh, Bang. Tahu, kan? Main, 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 Mas Cinta, Mas Cinta. Mas Cinta, Pak. Main, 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 main. Begitu. Barangnya isi di mana, pengidang, Mas Cinta, pengidang, nyaman, ya. Pas kemarin itu tadi jelek, ini, Bang. Kenapa ngeraku, kenapa ngeraku harus ini? Di benak kéné, ngomong ngeraku. Nak jani nunas tirta. Tumeng, Bang. Nah, siap, siap. Siap, wéh. Ngoyong, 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 ngoyong. Jani mau nunas tirta apa kata payu. Oh, kawan, kawan, kawan. Oh, mati lah. Apa soleh aja ngaji dah, oh, jadi ya. Tumeng. Itu nasi itu, maka kita rasanya, lupa ini. Isi, isi, lima, katakan lima, banyak yang Mas Tito. Ayo, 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 ayo. Oh, beli nasi, beli nasi. Beli nasi, beli nasi. Beli minyak oyong, ya. Ah, saya keramat, saya nggak ngaji nih. Ini kalau gelap, ini gelap ada pokoknya. Gelap ini. Gelap nih. Tapi ada yang gitu loh. Oyong, oyong ya, Mak. Tang curiga ya, Mak. Udah ngaku, barang udah nih. Banyak omongan asal kayu. Kudu mampus, masih ingat-ingat itu. Ingat, loh. Apa? Sadar, yo. Sadar, ya? Paling sadar, nak kono-kono. Ah, apa ngerti to? Sing sakit kerauhan. Mana apa itu, loh? Memang sakit bali lahir. Maaf, 100, maaf, 100, ngubat, 200. Tapi ngantuk, mangkin iki aku lupa ampun. Ini cara, ini jasmani, ya. Kalau awak, ya. Mental, ya, pasti salah, nih. Udah, kita mungkin kita. Sing kita, adren, kayak gitu, sing kita, salah-salah, ya. Ini cara. Nih, turun, ayo, turun. Bangun, bangun. Bangun nang awake. Ayo, bangun. Bangun, bangun kok gitu, oi. Ayo, bangun, bangun, bangun. Ayo, bangun dikit, tuh. Bangun, payu, bangun, payu. Nah, ayo, bangun. Masih nak bangun, oh, ya, enggak. Harus tuturin pada siap. Banyak sadar. Ini, ini. Ada yang dibanci Betara. Aku enggak petek-petek ngumpul-ngumpul ya di luar. Enggak ada, enggak ada. Umuré mau ngejaman ajak penyakit ini perut dalam. Wah. Sing. Né nak mula sakit manusa né. Sing tepelih iya apa didi? Né jani bapa bakal nuturang, nuturang awak iya, oi, nuturang krama, oi, makejang. Mapan di awak manusa ada né madan atma. Atma to yén alih cara yéh di tengah gelas. Atma to nyanan idup di gumi misi atma. Yéh di tengah purané, tengah méné, tengah buluké, marupa buluk atmaé. Yén dia ketika punyan dingin, né marupa punyan dingin atmaé. Yén sing nak bagus, ya, cara apa? Nak bagus atma. Ah, yén sing diangin atma. Ragu. Ah, ada ragu. Ragu yén apa, yén sing cangkelé. Wan Agung kelawan Wan Alit itu nak membersihkan. Jadi kéngkén carané raga ngupa pira? Pokoknya Wan Agung kelawan Wan Alit membersihkan. Itu masih nyambung raja makejang, lah kunci, lah kunci, masih lah. Sangka lah tuh. Tapi aku bikin mewah tuh. Kalau ada cara awak ya ketut. Jadi raga sayang makejang aja atma. Patutné luang nyama, yén boya sing ngelah apa? Sing ngelah nyén-nyén. Titiang jani di Banjar nyén kok dirasa nak sing sebab. Dah, saja. Oke, Bu, tapi ya, tuh, titiang rasa kasihan cara gitu, gitu, loh. Bahwa kok titiang kira Ayah luh ipun ngayah, ayah mani ipun. Lah panak, oké penapian to niki. Sadangan. Angkalan to betul. Apa? Cara, Kak, cara. Kaji, jangan itu cara ci. Kak, Kak, pidan ba mati. Hah? Kak, ba mati, pidan ba tanem jani ba mentik. Iya, ada nak tanem, bé, mentik. Eh, kéné, kéné. Kéné, kéné carané, kéné. Mangku sing ada kaki gitu. Iya. Kakek hidup. Kakek. Kakek, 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 kakek. Kakek hidup. Kakek, kakek. Kakek mati. Kakek udah mati. Yén apa urusan kéné bisa apa ulung ké paling kakek, kakek, kakek. Kakek, kakek hidup, kakek hidup, kakek, kakek. Dong di pura kan. Kakek hidup, kakek hidup, kakek, kakek, kakek hidup, kakek. Kakek, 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 kakek. Sampai mana? Nah, sukro yang rumah. Anjing. Terus dah ngobrol nih. Oh, ini lo bunuh gitu, terus, ah. Nang main ulang, ada yang, ada yang. Kakek. Kena. Kakek itu. Itu bukan sih. Kakek, kakek itu. Kakek. Ini kawan. Giring, giring. Aku kan kado malu, ini mampu, giring, giring. Ini, ini, tidak, tidak, giring dulu. Tidak, giring. Anak ngomong, tuturin kok malu ya. Apa kalau ngomong sendiri? Sakit bin kuat ya, kalau kuat apa ya? Ini tuh ada yang aneh. Ini bawa ke tempat Rokayas. Ada yang aneh. Pelan, pelan, isi, pelan, pelan. Ratu ida dané semeton titiang sareng sami kénten dalu. Tidak, tidak. Kajian lo ampun, lo. Wau tiang polih neges. Wau tiang polih neges ring pondok ya ikut. Wiakti patut kadi atur ya ring peparun. Nggih. Jeg duda, ten wénten ngringuang, wénten nak tua akéh, patut pisan ya ngelah lantas pepineh. Né ba jani anggon raga sesuluh, idup lantas dini raga makrama. Kéto anggon sesuluh semeton-semeton sareng sami. Inget ben tiang yén paraosan atma kerti. Atma kerti. Atma kerti. Nyaga ya Sang Hyang Nyaga ya Sang Hyang Atma. Nyuciang ya masih Sang Hyang Atma. Melang, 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 malu tegakan itu. Pang dingeh lantas kita pramanya. Ayo, enten. Kita nanti. Kéné lantas latihan, mangkin nyambung. Niki sampun patut semetoné sareng sami anggén sesuluh raga idup. Nggih. Yén patut jaga atma ané kén patut jaga dini di gumi né. Melah dingeh betul jero kasih. Mriki, mriki jero kasih. Mriki, mriki, mriki putuné dipun. Sing ya waduh lén. Atma anaké suba nyarep satuané dini di gumi. Sinah suba mulih ka sunya lokané patut masih raga atur. Patut masih suciang raga. Kakek ini, kakek, kakek, kemana kakek? Kakek, kakek, kakek. Kalau paling melah. Atma anaké ané suba, ané nemu urip patut masih jani. Bangsa iraga ulah ben Tan bakti karaosan kalawan nak-nakné sing enak. Sing raga bisa mapitulung kalawan nyama brayané. Ngerti, Pak Jero? Né mapatut tegas lantas di bumi Bali né. Senu nyama Bali né mapitulung kalawan nyama Bali né. Ngenahkan anak Bali ya ditu kalajeng bumi Bali. Benan yo. Wong Bali né sing rungu-rungu ke nyama Bali né, ditu uweg pepek jaga Bali né. Mawinan totonan krama né ngajak makejang. Pang bisa saling jaga. Pang bisa saling uning. Né ketelu né patut iraga makejang mabesikan. Iya i pemimpin patut mabesikan. Iya i krama masih patut mabesikan. Mawinan yén né suba limpas kéweh bumi Bali né kalajeng. Pang sing lantas. Mawinan bumi Bali né karaosan bumi maurip. Melah ngajak onyang pang sida buat nyaga bumi Bali. Pang sing urip jagat Bali né milu lantas kemu ka sunia. Nah, dan jani buka kéto. Suba kéné lantas yadnya né, suba sida mamargi ada lantas di kobat buka kéné. Paling melah né ba jani raga parum di balé banjar. Kénkén ja sapatutné mawinan ada nyama braya buka kéné. Napi patut kuangan, apa né patut. Ya bang, kéto né jani lan semeton sareng sami kemu ka balé banjar, mangda di sida maparuman kénkén pautukan. Ah, jalan, jalan, jalan. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Kadi asapunika sampun katur Utsawa Parade Janger Tradisi Remaja sekaa Janger Galuci, Désa Adat.